Claro que no. Tu sistema de embrague debe ser diagnosticado cada pieza por separado. Se debe diagnosticar el cojinete collarín, la canasta de embrague, el disco de clutch, pero claro, pueden estar todos los elementos descompuestos. Pero no existe una ley o una norma o una estandarización que indique si una parte del embrague falló, todo tiene que ser reemplazado. Para eso, exígele a tu mecánico que te diagnostique pieza por pieza. Y recuerda, Tapman te dice la verdad.